Je regarde la lune, je sens fort le soleil. J'attends le crépuscule et les étoiles qui veillent. À l'horizon de notre connaissance du passé, de 13,7 milliards d'années, l'univers est âgé. 4,5 milliards pour le système solaire, entre 3 et 4 milliards pour la vie sur notre planète Terre, 1 milliard seulement pour les pluricellulaires, et puis ça fait 2,8 millions d'années que la Terre est humanisée, et, attention, 31 ans que je suis née. Je suis un clin d'œil. À peine commencé la vie que je dois en faire le deuil. Je regarde la lune, je sens fort le soleil. J'attends le crépuscule et les étoiles qui veillent. Tout s'éclaire. Le temps humain est si maigre, normal qu'on se sente torturé par les jours qui courent. La mort est si vite en place, normal qu'on veuille laisser des traces, des vers, des voix, des villes et valeureux vestiges, jusqu'à marquer l'espace d'une traînée de diverses choses qui m'affligent. Comme ça, on pourra dire quand on sera plus là, qu'on est passé là, qu'on est passé, qu'on n'est plus là. L'univers est si extravagant par sa taille qu'il ne rentre pas dans mon gant, non, ni dans les cases de mon cerveau, pourtant entreprenant, ouais. C'est son petit côté illimité qui me fait vriller. Tout s'illumine. Normal qu'on se rassure en se susurrant des mots doux qui consolident le con qu'on est. Les yeux rivés dans les frontières de notre intimité, on tente de faire rentrer la démesure dans nos jeux d'émagos, mais ça fait exploser nos égos. Le sens profond de tout ce cinéma, eh bien, on ne sait pas. Il y a beaucoup d'étrangetés qu'on peut maintenant expliquer. Pourquoi les Australiens n'ont pas la tête à l'envers? Pourquoi quand je regarde en l'air, je voyage à des années-lumière? Ou encore, pourquoi le noir du trou noir est noir? Oui, on connaît les causes de bon nombre de phénomènes, mais la raison, qui me l'amène? Je regarde la lune, je sens fort le soleil. J'attends le crépuscule et les étoiles qui veillent. Dans un univers infini, au nombre de galaxies innombrables, de forces et de conditions incalculables, il se trouve qu'une nuit, ces forces et ces conditions se sont réunies, tout juste comme il faut. Et un beau jour, on crée la vie, et à la bourre, m'ont taillé pour. Pourquoi? Qu'est-ce que je fous là? Qu'est-ce qu'on attend de moi? J'ai cherché, et je suis tombée sur l'Ancien Testament, les Métamorphoses d'Ovide et le Coran, la Bible, la Torah et les Témoins de Jéhovah. J'ai le temps, je suis en confinement. Je suis allée voir aussi du côté du complot, de Bouddha et du blog de Cristiano. Mais j'ai trouvé que des mots, sans raison. Alors, raisonnablement, je me suis tournée vers la science, et j'ai trouvé plein de comment, mais un pourquoi? Un vide dense. Et pour clore la danse du vide, un pourcentage qui me prévient que même quand me viendra le grand âge, je n'aurai que rien à me mettre dans la panse de ma conscience. Un nombre qui tombe et qui plombe mon désir de pourquoi. 96% de l'univers nous est inconnu à ce jour. On ne sait pas. Tout devient clair. Normal, qu'on tente par tous les moyens de nous donner tant d'importance à nous, bande de non-sens. Je regarde la lune, je sens fort le soleil. J'attends le crépuscule et les étoiles qui veillent. Quand j'essaye de ne pas mettre aux oubliettes que ce ne sont pas les booms de mon cœur le moteur du roulis de la terre, je risque de perdre de vue le clin d'œil éphémère, et dans l'extravagance, voir se dissiper mon existence précaire. Mais c'est justement là, tout juste là, que ce petit truc-là, que ce clin d'œil-là, sur ce petit monde-là, dans ce temps infinitésimal et dans un but super confidentiel, personne au monde ne peut me dire quel sens il a. Rien, ni personne dans l'univers, même pas ma grand-mère, ni même un système qu'on nommerait naturel et qui prendrait la peau d'une structure, d'une méthode ou d'un mode de pensée, ne peut réduire mon existence à un sens.
Le faire serait la cramer dans l'indécence. Je regarde la lune, je sens fort le soleil. Quand je ne voile pas les étoiles qui veillent, oui, je deviens libre. Ok. Et maintenant, de cette liberté absolue, basée sur l'absurdité d'un sens inconnu, je fais quoi ? Dans le temps minute de la montre, limité par les lignes d'un corps qui me le démontre, je fais quoi ? Bon, la profondeur du sens, maintenant je sais, je l'aurai pas. Alors, je plante mes pieds dans la terre, à la recherche du sens du clin d'œil perdu. Excusez-moi, avez-vous vu passer par là le sens oublié ? Je sais pas ce que j'en ai fait. Je plante les pieds dans la terre, et j'aventure les racines de l'humanité, ma très chère. Et paf, je tombe sur une pierre, avec des mots qui se serrent, une liste de choses qui, oui, ressemblent bien à mes besoins et à ceux de mon voisin, gravés dans le calcaire depuis, il me semble, des millénaires. Se nourrir bien de ce qui pousse en pleine terre, respirer du bon air, boire de la bonne eau, dormir au chaud, vivre au plus près des processus vitaux, et puis à la bonne vie des autres participer, créer, aimer et être aimé, à comprendre les autres et la vie, chercher, avoir de l'espace et du temps à soi, dans l'écriture de la nature, se sentir intégré, des moments d'inutilité sans objectif, se réjouir et se nourrir. Et puis, c'est tout. Alors, dans les racines toujours, je parcours, à la recherche du sens perdu, non plus du profond insondable, mais de celui du clin d'œil atteignable. Quand, soudain, au détour d'un tubercule, j'assiste à la rencontre du sens et des besoins. Besoin de sens. Sens des besoins. Mais qu'est-ce que ça peut vouloir dire ? Je regarde la lune, je sens fort le soleil. J'attends le crépuscule et les étoiles qui veillent. Ouais, besoin de sentir que le sens se situe tout bêtement là. Le clin d'œil se doit juste de vivre, cligner pour les autres et pour lui, et non pas, non surtout pas, pour le sacré livre du monde qui va, ivre. Je regarde la lune, je sens fort le soleil. J'attends le crépuscule et les étoiles qui veillent. Mais voilà, on s'y attendait. La vie folle me foule. J'en oublie les étoiles, leur clin d'œil, et je me saoule. J'avale du fer, j'absorbe des brassées d'air, je m'enivre du zèle d'actes enchaînés, je lappe de l'ardeur en besogné. Mais les étoiles en chœur continuent de chanter et atteignent jusqu'aux artères de mon cœur, même quand je ne veux pas y songer. Je me surprends alors à fredonner, alors que je suis en train de boire à la bonne santé d'un tout nouveau projet. Tu n'es rien, mon petit clin d'œil. Vite de ta vie tu feras le deuil. L'heure tourne, tic-tac, tic-tac, et pour toi sonnera l'entracte. Demain deviendra hier, en une seconde lumière, et le monde continuera, bien sur son chemin sans toi. Tic, tac, tic, tac, tic, tac, tic, tac. Ça chante à l'intérieur de moi, mais il n'est pas temps d'écouter ça. La mélopée, je la dissimule dans mes viscères et mes vénules. Je la sens qui frappe à ma chair. Non, laisse-moi de l'air, et cherche à s'infiltrer dans mes cellules. Allez, casse-toi, j'ai pas le temps de jouer avec toi. Mes doigts gonflent d'eczéma. Allez, je te dis, j'ai des urgences auxquelles il faut que je me colle. Mon cou se torticole. Tu me saoules!
Je me saoule, je m'abreuve de belles œuvres, je salive devant mon ambition vive, j'ingurgite un tas d'actions, vite je cuve mes vues. Je veux pas écouter ça, j'ai plus le temps d'entendre ça. Alors me voilà prise à servir le sens que me donne le sacré livre en crise. Produire des projets, avancer, consommer pour que l'économie puisse tourner, travailler dur pour remettre sur pied la structure, agir pour valider un mode de pensée quitte à nuire, poursuivre la fin en enfouissant les moyens. Demain deviendra hier. Et ah non, si attendez, je plonge en moi, dans les cases de mon agenda qui déborde. Chaque action devient obligation, chaque idée rance devient urgence qui me saborde. Vie factice, viciée au sens asservissant du sacré vice, du sacrifice, du clin d'œil qui bâcle les jours et les autres. Je ne mange plus, ou presque. Je ne bois plus d'eau. Je ne dors plus, ne respire plus, ou vite fait, au passage. Ne participe à rien d'autre que l'urgence. N'aime plus vraiment rien, ni personne. N'ai plus d'espace dans ma tête, ni de temps. Ne me sens intégré dans rien, ni personne. Ne cherche plus à comprendre rien, ni personne. Je suis en quête d'utilité permanente. Pour battre la mort qui vient. Je fonce dans le mur pour y laisser ma trace. J'ai pas d'armure pour que jamais elle ne s'efface. Mais regarde la lune, sens fort le soleil, attends le crépuscule, les étoiles qui veillent. Vite de ta vie tu feras le deuil. L'heure tourne tic-tac, tic-tac. Et pour toi sonnera l'entracte. Demain deviendra hier. En une seconde lumière. Et le monde continuera. Bien sur son chemin sans toi. Tic, tac, tic, tac, tic, tac. Figé. Le temps. Le temps d'un confinement. Le flux fait flop. Le fil sans fin du fer en fuite est fauché. Tout est remis à plus tard. Sont remises à plus tard toutes les urgences, tout à coup sans consistance. Sans enfant à m'occuper, ni personne à soigner, je n'ai qu'à regarder la lune, sentir fort le soleil, attendre le crépuscule et les étoiles qui veillent. Ouf, c'était urgent. J'étais en train de zapper le pourquoi du comment de mon mouvement permanent, les autrement. Abrassé sans arrêt dans un océan de gens, je passais de l'un à l'autre en les écartant, délicatement, pour m'appuyer sur eux d'une brassée et continuer à avancer sur ma route sensée. Un océan de gens dont je me séparais, avec, pour seule visée, ma participation à une nouvelle société basée sur la belle solidarité. Tu me diras, quel amour paradoxal pour l'humanité. Oui, parce qu'un amour, je crois comprendre, qui ne pense qu'à partir de je. J'aime pour être aimé. J'aime pour valider et consolider mon identité. J'aime jusqu'à vouloir posséder les gens et les idées. J'aime jusqu'à vouloir anéantir qui vient faire faiblir celle que je m'attelle à construire. J'aime jusqu'à m'étouffer dans mes calculs et mes projets pour ce qu'il y a à venir. Pire, j'aime jusqu'à m'asphyxier sous le poids de mon enfermement cadenassé. J'aime à en mourir. Je regarde la lune, je sens fort le soleil. J'attends le crépuscule et les étoiles qui veillent.
sauvé in extremis par l'autre, différent, grâce à qui je peux fabriquer, produire, créer, penser un morceau de vérité désaveuglant. L'autre, avec qui nous pouvons faire l'expérimentation de l'affirmation non pas de l'unité absolue, non, mais du pas pareil, du autrement, pour voir le monde tel qu'il n'est peut-être pas encore connu. Jésus et les hippies l'ont déjà dit, mais l'amour est politique. Je me dis que tant qu'il y aura des cadenas sur les ponts de Paris, il y aura des attentats. Ouais, l'amour est politique. Et au programme de demain, je ne veux pas ma réplique, non. Je veux l'autre, incertain. Un clin d'œil de rien, avec pour seul projet de vivre en lien. Je regarde la lune, je sens fort le soleil. J'attends le crépuscule et les étoiles qui veillent.